Marahing naaldaw sa indo gabos, ako si Vic Nierva, sa liwat. Sa loob nin kadikit na minuto, magbikol kita. Kan sarong simana, binuksan ta ining online program sa pagpuon kan pagtukar kung paano mananggad kita masurat gamit ang tataramon na Bicol. Ginamit ta ang Guide to Bicol Orthography bilang reference sa pagprobar kan pagsurat nin mga Bicolnon na tanog. Sa padagustang pag-adal kan Bicol, pwedeng sabihon na ang satong mga pagtukar bakong final. Hulita an arinman na lingwahe dynamic asin natural na nagbabago sa paglihis nin panahon sa atubang nin manlain-lain na mga factors. Mala ngani taan Bicol, kadakulon nin mga tataramon na sinublian sa Espanyol. Ipadagusta ang pagtukar kan consequential digraph. Nangunyan ngani kaibahan naman sa mga inaadalan sa MTB-MLE. Ang pagtukar na ini makakatabang sa satuya para maaraman kung paano tababaybayon o i-spell ang mga tataramon na igwanin siring ng mga tanog. Alagad, igwa ako nin pagirumdum. Sa kadaklan na panahon, masakit akuon ang bago. Urog na kung igwa na kitang mga nakatudan na spelling. Minsan nga ni igwanin mga Bicolnon na day pamaako ang banggi, hulit na tuod sinda sa banggi. O an aki, hulitaan nakatudan ninda aki. Alagad balikan ta ang pundasyon na ginagamit kan reference ta. Ang lambang patanog na Bicol, sinasambit na bilog. Ang letrang A na itinaid sa I, bakong ay, kundi a-i. An i, kataid an o, bakong iwo, kundi i-o. Paano ang consequential digraph? Halimbawa, ang tataramon na swerte. Taano ta swerte, asin bakong suwerte. Susog sa Guide to Bicol Orthography, ining mga sinublian na tataramon hali sa Espanyol, igwanin maluluyang vowels o weak vowels na nariribayan nin mga semi-vowels o tanog kan W asin Y. Ang biyahe, daitaman daa tinataram na biyahe. An I, hamanang yaon sa Y. Taan Y, pag pig-pronounce mo, minapon ini sa tanog na I. Biyahe. Magagamit ang konseptong ini sa kadakol ng mga tataramon na Bicol. Arog kan kwarta, liabe, muebles, puwersa, nuebe, miyerkules, sugestyon, diksyonaryo, huwebes, rueda, tiyaga, asin kadakol pang iba. Kaibahan na digdian siya, asin niya. Iyo po, sabi ko nga ni Subago, medyo masakit ining akuon. Urog nang masakit ulit kita igwa ng mga nakatugdan. Alagad siring sa sakong pag-alok sa Indogabos, maging punto man lugod inikan sa tong mga paghuhurup-hurup. Asin na maging danay na parte man lugod kan sa tong mga paghurup-hurup ang satuyang tataramon. Dikit-dikit sana po ang satuyang pagtukar. Luway-luway sana, aabuton taman iyan. Para sa rog pang pagpararom kan sa tung kakayahan sa Bicol, sa sunod na simana, magbasa man na kita nin mga piling obra. Kung igwa ka mo nin mga suwestyon, hapot, tuyaw, o maging mga kasimbagan, mag-email sa magbicolkita@gmail.com. Ako po liwat si Vic Nierva, nagpapagiromdom asin nag-aalok na magbikol kita.